Аламай күн сылынан ытыктабыллаах күндү көрөөччүлэрбит, итии истиҥ истээччилэрбит, эһигитини бука барыгытын бүгүҥҥү саҥа спектакль тахсарынан итиитик истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ. Онтон бүгүҥҥү спектакльбыт аата кулуннуттан кырдьыкка эбэтэр төттөрү диэн дьахтар дьылҕатын, дьахтар ис туругун, дьахтар айылҕатын көрдөрөр испэктээкил. Дьонон көрүөхтэйин кубулунуттан кырдьыкка эбэтэр төттөрү диэн Мария Данилова моно испэктээкилин үтүө сынньалаҥы баҕарабыт. Спектакль, моноспектакль диэн киһи олох бэйэтин идэтин баһылаабыт улахан аатырбыт дьоннор инник оруолу Онно тиһу Мария Данилова олох сахсы көрдөрдө биһиэхэ. Ол кэннэ дьиҥнэ буолла дии. Ону дьахтар ханна да буолун син биир дьылҕата биир. Ол ону хайдахтаах курдук дьэ аспыта. Киһи этэ көхсүн дьыбылыы олорор. Эмиэ даҕаны күрэҕин, эмиэ даҕаны сонньуоҕун. Маннык спектакль. Олох биһи бүгүн дьэ бу маннык театрга буоларын истэн илдьэ кэллибит. Оннотон Данилованы уруккаттан истэбит, билэбит гынан баран бу спектакльга үчүгэй баай олох бэйэтэ итинник оонньоон бэйэтэ хорсун быһыы. Наһаа үчүгэйдик олох хайаан оонньоотто. Эмиэ да күлүүлээх, эмиэ да туох трагическай оҕус олох маны оруолун наһаа үчүгэйдик биэрдэ. Онон наһаа астынан турабыт, кэлэн барбытын наһаа үөрдүбүт. Онон олох инникитин өссө даҕаны үчүгэй баайдык үлэлээн, оруолларга оонньуургар уонна уонна барыта тэҥҥэ буоларга буолла дии. Үчүгэй баайы спектакльга сылдьан наһаа үөрдүм. Махтал. Наһаа үчүгэй. Уонна дьиҥнээх олох дьахтар олоҕун туһунан наһаа үчүгэй спектакль. Сөбүлээтигит Сөбүлээтигит да спектакль? Билигин бу спектакль современный стильге угулу хоһуйбуйа дьон интэриэһин Аныгынны Сөбүлээтигит да?